O lan kana on the Flip Music tagline, man bondo le di Northern Conquer, di Baroski. Eh, Baroski. Yo, bro. Eh, Game Over concert ka kana te. Yeah, ka gan tab song kin ma. How do you feel to be here? Oh yeah, I feel so amazing. Aba bo fans ma respond ya pam ka ti so paligi pam. Bi yina pam lami ka ti ku bɔra di zuɣu ka ti kana maa. Aba fans maa ni yina shɛm maa ti paɣiya pam Naawuni zuɣu. So a kana maa eh, the eh, way forward like tin nyɛ progress mini lapses mini binyɛra din sani ka a nya ka di tu ni di agency ni a nya ka bi niŋ binshɛɣu ka di impress a. Yeah, like ni nyɛ program ŋɔ shɛm nyami kaman like maa mi programs pam niŋdi stadium ŋɔ ni aba bo ban ŋɔ maa ŋuna like zuŋɔ di tooi niŋmi like ka di daŋ piligibu a ba ni shɛm maa bo so like ka artist kam ŋun zaaha beni ni o pass through ka o ni tooi nya time shɛli a gba ku nya like 3 minutes, 2 minutes n gba zaa zaŋ pass through n gba zaa show your talent to fans maa. So ni ku nya binshaɣu ka bi niŋ ka di viɛli tima n bala maa. Okay. So, like, and you promise us, like, Tomato fans, whether a show or like an album? Yeah. Promise our fans show be album. Yeah, album kanna, album kanna, di mini show, di mini show. Yeah, ti mali album, album maa yuli booni God's Plan. Okay. So, we are so grateful to have you here. Thank you very much. God bless.